Commençons donc l'office par l'invitatoire des laudes, le psaume 94, et nous prendrons comme hymne « Mystère du calvaire ». Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Le maître de la vie, prisonnier du tombeau, venez, adorons-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons notre rocher, notre salut. Allons jusqu'à lui en rendant grâce, par nos hymnes de fête, acclamons-le. Oui, le grand Dieu, c'est le Seigneur, le grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient en main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, et les terres, car ses mains les ont pétries. Entrez, inclinez-vous, prosternez-vous, adorons le Seigneur qui nous a fait. Oui, il est notre Dieu, nous sommes le peuple qu'il conduit, le troupeau guidé par sa main. Aujourd'hui, écouterez-vous sa parole, ne fermez pas votre cœur comme au désert, comme au jour de tentation et de défi, où vos pères m'ont tenté et provoqué, et pourtant ils avaient vu mon exploit. 40 ans leur génération m'a déçu, et j'ai dit ce peuple a le cœur égaré. Il n'a pas connu mes chemins, dans ma colère j'en ai fait le serment, jamais ils n'entreront dans mon repos. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Maître de la vie, prisonnier du tombeau, venez, adorons-le. Mystère du calvaire, scandale de la croix, le Maître de la terre, esclave sur ce bois, victime des rites
psalmodie de l'office des lectures. En toute paix, je me couche et je m'endors, car tu me fais vivre, Seigneur, dans ta seule confiance. Quand je crie, réponds-moi. Dieu, ma justice. Toi qui me libères dans la détresse, pitié pour moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'où irez-vous dans l'insulte à ma gloire? L'amour du néant et la course au mensonge. Sachez que le Seigneur a mis à part son fidèle. Le Seigneur entend quand je crie vers lui. Mais vous tremblez, ne péchez pas. Réfléchissez dans le secret, faites silence. Offrez les offrandes justes et faites confiance au Seigneur. Beaucoup demandent qui nous fera voir le bonheur. Sur nous, Seigneur, que s'illumine ton visage. Tu mets dans mon cœur plus de joie que toute leur vendange et leur moisson. Dans la paix, moi aussi, je me couche et je dors. Car tu me donnes d'habiter, Seigneur, seul dans la confiance. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. En toute paix, je me couche et je m'endors, car tu me fais vivre, Seigneur, dans ta seule confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu. Je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Toutes les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, ne cessent d'étendre leurs ravages. Et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices. Leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Seigneur, mon partage et ma coupe, de toi dépend mon sort. La part qui me revient fait mes délices. J'élève le mulet, l'héritage. Je bénis le Seigneur qui me conseille. Même la nuit, mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche. Il est à ma droite, je suis inébranlable. Mon cœur exulte, mon âme est en fête. Ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprends le chemin de la vie, devant ta face débordement de joie. À ta droite éternité de délices. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Élevez-vous, portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire. Ô Seigneur, le monde et sa richesse, la terre et tous ses habitants. C'est lui qui l'a fondé sur les mers et la garde inébranlable sur les flots. Qui peut gravir la montagne du Seigneur et se tenir dans le lieu saint? L'homme au cœur pur, aux mains innocentes, qui ne livre pas son âme aux idoles et ne dit pas de faux serments. Il obtient du Seigneur la bénédiction et de Dieu son Sauveur la justice. Voici le peuple de ceux qui le cherchent.
Voici Jacob qui recherche ta face. Portes, levez vos frontons, et levez vos portes éternelles. Qu'il entre le roi de gloire. Qui est ce roi de gloire? C'est le Seigneur le fort, le vaillant. Le Seigneur le vaillant des combats. Portes, levez vos frontons, levez les portes éternelles. Qu'il entre le roi de gloire. Qui donc est ce roi de gloire? C'est le Seigneur Dieu de l'univers. C'est lui le roi de gloire. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles. Amen. Élevez-vous, portes éternelles, qu'il entre le roi de gloire. Lève-toi, Seigneur, défends ta cause. Que ta parole me fasse vivre. De la lettre aux Hébreux. Alors que subsiste une promesse d'entrer dans son repos, craignons que quelqu'un d'entre vous ne soit convaincu d'être resté en retrait, car nous avons reçu la bonne nouvelle, tout comme ces gens-là, mais la parole qu'ils avaient entendue ne leur fut d'aucun profit, car les auditeurs ne s'en sont pas pénétrés par la foi. Nous qui sommes venus à la foi, nous entrons dans le repos dont il a dit « Car j'ai juré dans ma colère, on verra bien s'ils entreront dans mon repos. » Son ouvrage, assurément, ayant été réalisé dès la fondation du monde, car on a dit du 7e jour, et Dieu se reposa le 7e jour de tout son ouvrage, et de nouveau dans notre texte, s'ils entreront dans mon repos. Ainsi donc, puisqu'il reste décidé que certains y entrent, et que les premiers à avoir reçu la bonne nouvelle n'y entrèrent pas à cause de leur indocilité, il fixe de nouveau un jour, aujourd'hui, disant beaucoup plus tard, dans le texte de David déjà cité, « Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas vos cœurs. » De fait, si Josué leur avait assuré le repos, il ne parlerait pas, après cela, d'un autre jour. Un repos sabbatique reste donc en réserve pour le peuple de Dieu, car celui qui est entré dans son repos s'est mis lui aussi à se reposer de son ouvrage, comme Dieu s'est reposé du sien. Empressons-nous donc d'entrer dans ce repos, afin que le même exemple d'indocilité n'entraîne plus personne dans la chute. Vivante en effet est la parole de Dieu, énergique et plus tranchante qu'aucun glaive à double tranchant. Elle pénètre jusqu'à diviser âme et esprit, articulation et moelle. Elle passe au crible les mouvements et les pensées du cœur. Il n'est pas de créature qui échappe à sa vue. Tout est nu à ses yeux, tout est subjugué par son regard, et c'est à elle que nous devons rendre compte.
Dieu a fixé de nouveau un jour, aujourd'hui. Dieu a fixé de nouveau un jour, aujourd'hui. Celui qui est entré dans son repos s'est mis lui aussi à se reposer de son ouvrage. Dieu a fixé de nouveau un jour, aujourd'hui. Le Père ne peut abandonner son Christ à la mort, ni laisser son ami voir la corruption. Dieu a fixé de nouveau un jour, aujourd'hui. Dieu se lève pour juger, pour sauver les humbles de la terre. Dieu a fixé de nouveau un jour, aujourd'hui. Homélie ancienne pour le grand et saint samedi. Que se passe-t-il? Aujourd'hui, grand silence sur la terre. Grand silence et ensuite solitude, parce que le roi sommeille. La terre a tremblé et elle s'est apaisée, parce que Dieu s'est endormi dans la chair et il a éveillé ceux qui dorment depuis les origines. Dieu est mort dans la chair et le séjour des morts s'est mis à trembler. C'est le premier homme qu'il va chercher comme la brebis perdue. Il veut aussi visiter ceux qui demeurent dans les ténèbres et dans l'ombre de la mort. Oui, c'est vers Adam, captif, en même temps que vers Ève, captive elle aussi, que Dieu se dirige, et son Fils avec lui, pour les délivrer de leur douleur. Le Seigneur s'est avancé vers eux, muni de la croix, l'arme de sa victoire. Lorsqu'il le vit, Adam, le premier homme, se frappant la poitrine dans sa stupeur, s'écria vers tous les autres: « Mon Seigneur est avec nous tous. » Et le Christ répondit à Adam: « Et avec ton esprit. » Il le prend par la main et le relève en disant: « Éveille-toi, ô toi qui dors, relève-toi d'entre les morts, et le Christ t'illuminera. » C'est moi ton Dieu qui pour toi suis devenu ton fils. C'est moi qui, pour toi et pour tes descendants, te parle maintenant et qui, par ma puissance, ordonne à ceux qui sont dans les chaînes: sortez. À ceux qui sont dans les ténèbres, soyez illuminés. À ceux qui sont endormis, relevez-vous. Je te l'ordonne, éveille-toi, ô toi qui dors. Je ne t'ai pas créé pour que tu demeures captif du séjour des morts. Relève-toi d'entre les morts. Moi, je suis la vie des morts. Lève-toi, œuvre de mes mains. Lève-toi, mon semblable, qui a été créé à mon image. Éveille-toi, sortons d'ici, car tu es en moi et moi en toi. Nous sommes une seule personne indivisible. C'est pour toi que moi, ton Dieu, je suis devenu ton fils. C'est pour toi que moi, le Maître, j'ai pris ta forme
d'esclave. C'est pour toi que moi, qui domine les cieux, je suis venu sur la terre et au-dessous de la terre. C'est pour toi, l'homme, que je suis devenu comme un homme abandonné, libre entre les morts. C'est pour toi qui es sorti du jardin, que j'ai été livré aux Juifs dans un jardin et que j'ai été crucifié dans un jardin. Vois les crachats sur mon visage. C'est pour toi que je les ai subis afin de te ramener à ton premier souffle de vie. Vois les soufflets sur mes joues. Je les ai subis pour rétablir ta forme défigurée afin de la restaurer à mon image. Vois la flagellation sur mon dos que j'ai subie pour éloigner le fardeau de tes péchés qui pesait sur ton dos. Vois mes mains solidement clouées au bois à cause de toi qui as péché en tendant la main vers le bois. Je me suis endormi sur la croix et la lance a pénétré dans mon côté à cause de toi qui t'es endormi dans le paradis et de ton côté, tu as donné naissance à Ève. Mon côté a guéri la douleur de ton côté. Mon sommeil va te tirer du sommeil des enfers. Ma lance a arrêté la lance qui se tournait vers toi. Lève-toi, partons d'ici. L'ennemi t'a fait sortir de la terre du paradis. Moi, je ne t'installerai plus dans le paradis, mais sur un trône céleste. Je t'ai écarté de l'arbre symbolique de la vie. Mais voici que moi, qui suis la vie, je ne fais qu'un avec toi. J'ai posté les chérubins pour qu'ils te gardent comme un serviteur. Je fais maintenant que les chérubins t'adorent comme un Dieu. Le trône des chérubins est préparé. Les porteurs sont alertés. Le lit nuptial est dressé. Les aliments sont apprêtés. Les tentes et les demeures éternelles le sont aussi. Les trésors du bonheur sont ouverts et le royaume des cieux est près de toute éternité. Près de la tombe scellée, les gardes veillent. Et pourquoi, si la vie est vaincue? Mais en ton cœur, Vierge Marie, quelle espérance veille? Comme jadis dans le temple, retrouveras-tu au troisième jour celui que tu appelles dans la nuit? Lève-toi, bien-aimé, montre-moi ton visage. Lève-toi, bien-aimé, montre-nous ton visage. J'ai cherché celui que mon cœur aime, je l'ai cherché sans le trouver. Lève-toi, bien-aimé, montre-nous ton visage. Avant que souffle la brise du jour, que
que les ténèbres disparaissent, reviens. Lève-toi, bien-aimé, montre-nous ton visage. Réveille-toi, mon bien-aimé, voici l'heure de ton bon plaisir. Lève-toi, bien-aimé, montre-nous ton visage. Près de la tombe scellée, les gardes veillent. Et pourquoi, si la vie est vaincue? Mais en ton cœur, Vierge Marie, quelle espérance veille. Comme jadis dans le temple, retrouveras-tu au troisième jour celui que tu appelles dans la nuit. Lève-toi, bien-aimé, montre-moi ton visage. Lève-toi, bien-aimé, montre-nous ton visage. Prions le Seigneur. Dieu éternel et tout-puissant, dont le Fils unique est descendu aux profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux, accorde à tes fidèles ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à la vie éternelle. Lui qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Prenons la psalmodie des laudes. L'innocent a été mis à mort. Pleurez sur lui comme on pleure un fils unique. Écoute, ô mon Dieu, le cri de ma plainte. Face à l'ennemi redoutable, protège ma vie. Garde-moi du complot des méchants, à l'abri de cette meute criminelle. Ils affûtent leur langue comme une épée. Ils ajustent leurs flèches, paroles empoisonnées. Pour tirer en cachette sur l'innocent, ils tirent soudain sans bien craindre. Ils se forgent des formules maléfiques. Ils dissimulent avec soin leurs pièges. Ils disent qui les verra. Ils machinent leur crime, notre machination est parfaite. Le cœur de chacun demeure impénétrable. Mais c'est Dieu qui leur tire une flèche. Soudain ils en ressentent la blessure. Ils sont les victimes de leur langue. Tous ceux qui les voient hochent la tête. Tout homme est saisi de crainte. Ils proclament ce que Dieu a fait. Il comprend ses actions. Le juste trouvera dans le Seigneur joie et refuge. Et tous les hommes au cœur droit leur louange. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. L'innocent a été mis à mort. Pleurez sur lui comme on pleure un fils unique. Des puissances de la mort, délivre-moi, Seigneur. Je disais au milieu de mes jours, je m'en vais. J'ai ma place entre les morts pour la fin de mes années. Je disais, je ne verrai pas le Seigneur sur la terre des vivants. Plus un visage d'homme parmi les habitants du monde. Ma demeure m'est enlevée, arrachée comme une tente de berger. Tel un tisserand, j'ai dévidé ma vie, le fil est tranché. Du jour à la nuit, tu m'achèves, j'ai crié jusqu'au matin.
Comme un lion, il a broyé tous mes os du jour à la nuit, tu m'achèves. Comme l'hirondelle, je crie, je gémis comme la colombe. À regarder là-haut, mes yeux faiblissent. Seigneur, je défaille, sois mon soutien. Que lui dirai-je pour qu'il me réponde à lui qui agit? J'irai errant au long de mes années avec mon amertume. Oui, tu me guériras, tu me feras vivre. Mon amertume amère me conduit à la paix. Et toi, tu t'es attaché à mon âme, tu me tires du néant de l'abîme. Tu as jeté loin derrière toi tous mes péchés. La mort ne peut te rendre grâce, ni le séjour des morts te louer. Ils n'espèrent plus ta fidélité, ceux qui descendent dans la fosse. Le vivant, lui te rend grâce comme moi aujourd'hui. Et le Père à ses enfants montrera ta fidélité. Seigneur, viens me sauver, et nous jouerons sur nos cithares tous les jours de notre vie, auprès de la maison du Seigneur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Des puissances de la mort, délivre-moi, Seigneur. J'étais mort, et me voici vivant pour les siècles. Je détiens les clés de la mort et des enfers. Louez Dieu dans son temple saint, louez-le au ciel de sa puissance. Louez-le pour ses actions éclatantes, louez-le selon sa grandeur. Louez-le en sonnant du cor, louez-le sur la harpe et la cithare. Louez-le par les cordes et les flûtes, louez-le par la danse et le tambour. Louez-le par les cymbales sonores, louez-le par les cymbales triomphantes. Et que tout être vivant chante louange au Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. J'étais mort et me voici vivant pour les siècles. Je détiens les clés de la mort et des enfers. Du livre d'Osée. Parole du Seigneur. Dans leur détresse, ils me rechercheront. Allons, revenons au Seigneur. C'est lui qui nous a déchirés. C'est lui qui nous guérira. Lui qui nous a meurtris, il pansera nos blessures. Après 2 jours, il nous rendra la vie. Le 3e jour, il nous relèvera. Le Christ s'est fait pour nous obéissants jusqu'à la mort et la mort de la croix. C'est pourquoi Dieu l'a exalté et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Le Christ s'est fait pour nous obéissants jusqu'à la mort et la mort de la croix. C'est pourquoi Dieu l'a exalté et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Sauveur du monde, sauve-nous.
Par ta croix, par ton sang, tu nous as rachetés. Viens à notre secours, ô notre Dieu. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, qui visite et rachète son peuple. Il a fait surgir la force qui nous sauve. Dans la maison de David, son serviteur, Comme il l'avait dit par la bouche des saints, par ses prophètes depuis les temps anciens. celui qui nous arrache l'ennemi à la main de tous nos oppresseurs. Amour qu'il montre envers nos pères, mémoire de son alliance sainte, Serment juré à notre Père Abraham, de nous rendre sans crainte, afin que, délivrés de la main des ennemis, nous le servions dans la justice et la sainteté, en sa présence tout au long de nos jours. et toi, petit enfant, tu seras appelé prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur et tu prépareras ses chemins. Pour donner à son peuple de connaître le salut par la rémission de ses péchés, Grâce à la tendresse, à l'amour de notre Dieu, on nous visite l'astre d'en haut. pour illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort, pour conduire nos pas au chemin de la paix. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Sauveur du monde, sauve-nous. Par ta croix, par ton sang, tu nous as rachetés. Viens à notre secours, ô notre Dieu. Contemplons avec respect le corps de Jésus, déposé de la croix et mis au sépulcre. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ Sauveur, comme le grain tombé en terre, tu as connu le tombeau. Prends-nous dans le mystère de ta mort. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ enseveli, ta mère a veillé dans la foi. Fais-nous participer à son espérance. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ, nouvel Adam, tu es descendu aux enfers pour délivrer les justes. Entraîne à la vie ce que le Père t'a donné. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Ô Christ vivant, nous avons plongé avec toi dans l'eau et le feu. Fais-nous remonter de la mort à la vie. Toi, notre Pâque immolé, nous t'adorons. Notre Père, Qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite
profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux. Accorde à tes fidèles ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à la vie éternelle. Lui qui règne pour les siècles des siècles. Amen. Prenons l'office de tierce avec comme hymne Amis des hommes. Amis des hommes, Jésus-Christ, tu donnes sens à notre histoire. Les yeux fixés sur l'avenir, l'Église vit de ta mémoire. Le temps du jeûne t'offrira la part obscure de nous-mêmes. Tes mains captives sur la croix, dénoue les liens de nos ténèbres. Ne laisse pas au long du jour nos vies manquer à la lumière. Recharge-les du poids d'amour qui les entraîne vers le Père. Je le crois, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Le Seigneur est le rempart de ma vie, devant qui tremblerais-je? Si les méchants s'avancent contre moi pour me déchirer, ce sont eux mes ennemis, mes adversaires, qui perdent pied et succombent. Qu'une armée se déploie devant moi, mon cœur est sans crainte. Que la bataille s'engage contre moi, je garde confiance. J'ai demandé une chose au Seigneur, la seule que je cherche, habiter la maison du Seigneur tous les jours de ma vie, pour admirer le Seigneur dans sa beauté et m'attacher à son temple. Oui, il me réserve un lieu sûr au jour du malheur. Il me cache au plus secret de sa tente, il m'élève sur le roc. Maintenant je relève la tête devant mes ennemis. J'irai célébrer dans sa tente le sacrifice d'oration. Je chanterai, je fêterai le Seigneur. Écoute, Seigneur, je t'appelle. Pitié, réponds-moi. Mon cœur m'a redit ta parole, chercher ma face. C'est ta face, Seigneur, que je cherche, ne cache pas ta face. N'écarte pas ton serviteur avec colère. Tu restes mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu mon salut. Mon père et ma mère m'abandonnent, le Seigneur me reçoit. Enseigne-moi ton chemin, Seigneur. Conduis-moi par des routes sûres malgré ceux qui me guettent. Ne me livre pas à la merci de l'adversaire. Contre moi se sont levés de faux témoins qui soufflent la violence. Mais j'en suis sûr, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. Espère le Seigneur, sois fort et prends courage, espère le Seigneur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, Pour les siècles des siècles. Amen. Je t'exalte, Seigneur, tu m'as relevé. Tu m'épargnes les rires de l'ennemi. Quand j'ai crié vers toi, Seigneur mon Dieu, tu m'as guéri. Seigneur, tu m'as fait remonter de l'abîme et revivre quand je descendais à la force. Fêtez le Seigneur, vous ses fidèles. Rendez grâce en rappelant son nom très saint. Sa colère me dure, restant sa bonté toute la vie.
Avec le soir viennent les larmes, mais au matin les cris de joie. Dans mon bonheur, je disais, rien jamais ne m'ébranlera. Dans ta bonté, Seigneur, tu m'avais fortifié sur ma puissante montagne. Pourtant tu m'as caché ta face et je fus épouvanté. Et j'ai crié vers toi, Seigneur. J'ai supplié mon Dieu. À quoi te servirait mon sang si je descendais dans la tombe? La poussière peut-elle te rendre grâce et proclamer ta fidélité? Écoute, Seigneur, pitié pour moi. Seigneur, viens à mon aide. Tu as changé mon deuil en une danse. Mes habits funèbres en parurent de joie. Que mon cœur ne se taise pas, qu'il soit en fête pour toi. Et que sans fin, Seigneur mon Dieu, je te rende grâce. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu s'est fait connaître en Juda. En Israël, son nom est grand. À Salem, il a fixé sa tente et sa demeure à Sion. Ici, il a brisé les traits de l'arc, l'épée, le bouclier, la guerre. Magnifique toi, tu resplendis au-dessus d'une montagne de butin. Les voici dépouillés, ces guerriers, endormis tous ces braves aux mains inertes. Sous ta menace, Dieu de Jacob, le char et le cheval se sont figés. Toi, tu es le redoutable, qui tiendra sous les coups de ta fureur. Des cieux, tu prononces le verdict. La terre a peur et se tait. Quand Dieu se lève pour juger, pour sauver tous les humbles de la terre, la colère des hommes te renvoie. Quand les survivants te font cortège, faites des vœux et tenez vos promesses au Seigneur votre Dieu. Vous qui l'entourez, portez votre offrande au redoutable. Il éteint le souffle des princes, lui redoutable au roi de la terre. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je le crois, je verrai les bontés du Seigneur sur la terre des vivants. De la première épître de Saint Jean. Si nous disons que nous n'avons pas de péché, nous nous égarons nous-mêmes et la vérité n'est pas en nous. Si nous reconnaissons nos péchés, lui qui est fidèle et juste nous pardonnera nos péchés et nous purifiera de tout ce qui nous oppose à lui. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Prions le Seigneur. Dieu éternel et tout-puissant, dont le Fils unique est descendu aux profondeurs de la terre, d'où il est remonté glorieux.
accorde à tes fidèles ensevelis avec lui dans le baptême, d'accéder par sa résurrection à la vie éternelle. Lui qui règne pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.